bagaimana caranya membongkar dinamo starter. Ini dinamo starter milik emergency generator di atas kapal. Nah ini teman-teman, alatnya kita sediakan yaitu kunci 17 ring pas sama kunci 10 ini ring pas juga, sama obeng plus obeng main. Nah pertama kita buka, dia punya ini cover untuk cover arangnya kan mudah teman-teman. Kita buka ini. Langsung aja teman-teman kita buka dia punya arangnya dulu. Nah ini hati-hati pegasnya ya, kita buka pegasnya lalu kita buka arangnya teman-teman, dengan tujuan biar nanti kalau kita cabut dia punya rotornya itu biar nggak nyangkut ya.
sehingga rapat. Kita pasang lagi ya arang. Nah, ini bekasnya kita naikkan, hati-hati supaya tidak meloncat kemana-mana ya teman-teman. Memang ini harus ekstra hati-hati biar semua benar, tidak terjadi nanti kekosletan. Ini pegasnya, caranya kita naikkan. Ini tujuan pegas ini kan untuk menekan arang sehingga seperti ini teman-teman. Nah, kita masukkan. Harus betul-betul lurus. Kalau lurus tuh nggak lurus memang susah masuknya. Nah, seperti ini teman-teman. Kita cungkit pakai obeng, kita ekstra hati-hati. Nah, ini kan susah mendapatkan. Cari yang lebih kecil. Nah, ini. Harus lurus juga. Oke, pasang tengah, cek ulang biar betul maksimal. Ini ya agak mepet, agak susah juga. Starternya lumayan besar, mesinnya juga lumayan besar, mesin merek Kamin, made in Japan, SMB Cina. Oke, ini teman-teman, selanjutnya kopernya kita pasang lagi sesuai dengan tandanya biar kita lebih enak. Kopernya harus pas. Usahakan pas ya. Ini kukernya harus dipasang ini teman-teman, pas. Ini kan ada hasilnya, jadi supaya menutupi daripada arang tersebut. Nah, ini usahakan pas biar arangnya betul-betul tertutup rapat untuk mengantisipasi supaya tidak kena genangan air atau cipratan air. Kecil harus kaos tangannya lepas.
teman-teman kita rakit lagi kabelnya sesuai dengan ini instalasinya. Kencang. Tadi yang sesuai. Nanti kita mau operasikan lagi, mau dipasang lagi ke mesinnya untuk menggunakan mesin. Oke, sekian, terima kasih.